epístola de Juan, el primer capítulo, verso 11, donde leímos la semana pasada. We read this, and to refresh our mind, we'll read it again. It says, "Beloved, follow not that which is evil, but that which is good. He that doeth good is of God, but he that doeth evil hath not seen God." Y lo repetimos una vez más para no olvidarnos. Como dice la palabra de Dios, que nos acordemos de su palabra. Dice, amado, no imites lo malo, sino lo bueno. ¿A quién le habla la palabra aquí? A los hijos de Dios. Por eso dice, amado. No imites lo malo, sino lo bueno. El que hace lo bueno es de Dios. Porque solamente, hermano, si uno hace lo bueno, puede ser de Dios, porque no viene ni un mal de Dios. Solo lo bueno viene de Dios. Pero el que hace lo malo no ha visto a Dios. Quiere decir, no ha conocido a Dios. Por eso cuando una vez puede ver a esa persona y dice, ay, ese hermano, pero ¿por qué hizo mal? Hermano, pues aquí dice, el que hace lo malo, que no conoce a Dios, no es de Dios. Aquí lo pone muy claro. We see it here so clear, where it says, he that doeth good is of God, but he that doeth evil hath not seen God. Why does it mention that? Because it's speaking to the people in the church, not to the world. This is not referring to the people of the world, those that are alcoholics or they're drugs addicts or they're this or they're thieves. It's not. This word is not speaking to them. This is speaking about people who say they're Christian. That's why it says here, he that doeth good is of God, and he that doeth evil hath not seen God. He's speaking to those who say, I'm Christian, but they don't do the right thing. You're not of God. You haven't known God. You don't know God. Maybe you've heard of God, but because you're doing evil, you don't know him. That's what the word of God is saying. It's so direct when it speaks to all of us, all Christians, all who say and raise their hand, yes, I'm Christian, I believe in God. I know who God is. I know God. This is what the Apostle Juan is speaking to. Not to those out in the world, because those we already know they're not of God. This word is for us. Because there's some people who think, oh, that must be speaking about those people that are out there doing bad things in the world. No. When it says here, but he that doeth evil hath not seen God, it's speaking about those people in the church that go to church, that praise God, that sing hymns, but they also do evil apart from what they do before God. They practice evil, meaning they're disobedient to the word of God. They pick and choose what they want to do according to the word of God. This is what the Apostle John is speaking about. That's why he says it so directly, so it can get to our hearts and our minds, and we can understand and say, this is speaking to me. Because here, the word of God doesn't beat around the bush. It doesn't infer this, like some people, well, I said, no, when I was inferring something. No, this says directly what the word of God is saying to us. The Lord speaks to us directly. So that way things are clear, so we're not mistaken, so we don't make mistakes. So we know if we're doing evil, we don't know God. Meaning, I don't belong to God if I do evil in my life. Meaning, evil is being disobedient to the word of God. When we don't follow the word of God to the letter, the word of God says we are being evil. That's why the word of God says that evil has multiplied. ¿Verdad? Que dice la maldad por la razón que la maldad se ha multiplicado. Esto veremos en los últimos días. Y lo estamos viviendo, hermanos. Solo ver las cosas, cómo vive la gente y cómo vive no solamente el mundano, pero cómo vive el cristiano hoy en día. Muchísimo cristiano que es liberal. ¿Qué quiere decir liberal? Quiere decir que no sigue la escritura a la letra. Sigue la escritura como le conviene. Es como sigue la escritura. Ese es el peligro para el Hijo de Dios que estamos caminando hoy en día. Porque aquí en este país es fácil relajarnos en la escritura. Ay, puedo orar otro día, puedo ayunar otro día leo la Biblia, otro día llego al culto, otro día hablo al hermano, otro día hago esto. Es fácil, pero es peligroso. It's peligroso. You know, it's so easy to just say, tomorrow I'll pray, next week I'll go to church, the other month I'll fast, this day I'll do this, that. It's easy just to put it off because we're blessed in this country. But can you tell that to people who are living right now in Afghanistan, the Christians,
or in China, the Christians in China, or the Christians in India, which are brutalized, which are hurt in their churches. The Hindu people go in there, the extreme Hindus go in there and destroy their temple, beat the Christians up, even kill them. Today, that's how they're living in India. What will we say to them? That we have this opportunity to be here in a temple of the Lord, in a house of prayer, and nobody bothers us. And yet, we have so many empty seats. What would we tell them? What excuse would we give? Oh, it's because they couldn't make it. It's because they're having difficulties. They don't hear any of those excuses because look at their lives, the way they're living each and every day. They're just defending themselves from the attacks of the enemy. And us, we live in this blessed country. Thank God. We have to be grateful that we live in this country. ¿Verdad? Tenemos que ser agradecidos con el Señor que vivimos en este país, que el Señor nos dio el privilegio de estar aquí en este país. Pero también todo lo que vemos alrededor del mundo, también poco a poco está llegando a este país. Poco a poco también lo que vemos allá en Afganistán, en China, en Rusia, en la India, en Corea del Norte, todo eso también va a llegar aquí un día. Poco a poco, pero va a llegar. Por eso el hombre cuando cae, porque se confía. Oh, aquí no hay problema, aquí podemos servir a Dios, aquí estamos libres, aquí nadie nos está persiguiendo, aquí nadie nos hace nada. Pero hermano, el día llegará. Pero para los que están preparados, caminando con el Señor, afirmados en su palabra, llenos del Espíritu Santo, estarán preparados para aguantar los ataques, la persecución. Pero los que están sirviendo así por encima, ¿qué va a pasar con nuestros hermanos? Dios tenga misericordia. Por eso el Señor nos habla que sigamos de Dios y que imitemos lo bueno. You know, that's why the Word of God tells us to do the things that are right in the eyes of the Lord. Let's look at another scripture here in the first book of Corinthians. You turn your Bible, vamos a mirar en el primer libro de Corintios, capítulo 11, otro verso aquí. Primero de Corintios, capítulo 11. Verso 1. Si lo tienen pueden decir amén. First book of Corinthians, chapter 11, verse 1. If you have it, you can say amen. The Word of God says here, be ye followers of me, even as I also am of Christ. Who was speaking here? The Apostle Paul. In verse 2 it says, now I praise you, brethren. What does it say? That ye remember me in all things and keep the ordinances as I delivered them to you. Who is he speaking to? To all of us. To all those that are in the church, all the followers of Christ. Que dice, sed imitadores de mí, así como yo de Cristo. ¿Quién habla aquí? El apóstol Pablo. Y luego sigue en verso 2, dice, os alabo, hermanos, porque en todo os acordéis de mí y retenéis las instrucciones tal como os las entregué. Aquí le habla al pueblo, a la iglesia, el apóstol Pablo, ahora a nosotros, porque aquí estamos nosotros. Que nos acordemos de cómo Él sirvió, cómo Él retuvo las instrucciones y cómo Él las entregó a nosotros. ¿Cómo sabemos que nos ha entregado? Porque aquí lo estamos leyendo. El Señor nos ha entregado esta palabra. Que nos acordéis. ¿Qué quiere decir acordéis? Es no nos olvidemos de lo que el apóstol Pablo enseñó al pueblo, a la iglesia. Recuérdense, el apóstol Pablo fue buscando a los gentiles para hablarles de Dios, para que se arrepienten, dejen su vida antigua y entreguen su vida a Dios. Eso es lo mismo que el Señor ha hecho con nosotros como gentiles. Nos ha dado su palabra para también dejar lo antiguo y ser nuevas criaturas en Cristo. Pero no nos debemos de olvidar, así como dice el apóstol Pablo, no olvidar y retener las instrucciones tal como os las entregue.
No manipularlas, no decir, pues esto me gusta, pues eso está muy fuerte, pues eso no me conviene. No, así como la palabra se nos ha entregado, así retenerla. No cambiarla, no porque el pastor o el ministro, el otro dijo, ay, es diferente, no es así. No, como Dios lo ha dicho, así lo retenemos, así lo hacemos. ¿Y qué dice? Ser imitadores de mí, así como yo de Cristo. Eso es lo que tenemos que ser. What does it say here? Be ye followers of me, in bold letters, even as I also am of Christ. The Apostle Paul here speaking, be imitators of me, not as just the Apostle Paul, but how he imitated Christ, because he was imitating Christ himself in his own walk. And then he says, now I praise you, brethren, and it says that ye remember. What an important word, that ye remember, meaning do not forget. What? Do not forget me and all the things, meaning everything I spoke, everything I did, how I walked, how I served. Don't forget how I did it. And it says, and keep the ordinances, meaning the word of God, as I delivered them to you. He was speaking to the church here. He was speaking to the Gentiles. He was speaking to all those who wanted to turn their life over to God, who had decided to seek the Lord and to convert their life, to leave the old man behind and to be the new creation of God. And isn't he speaking to us today? Of course. Amen. Praise the Lord, that the Lord still speaks to us even today, even in our condition, even in our ways. The Lord still continues to speak to us. Don't forget the word. But because when the word of God says that you remember, it means don't forget. How many times has somebody told us something like that and we forget? How many times? Don't forget to get some bread when you go to the store. Don't forget to put gas in the car when you go out. Don't forget to do this, do that, whatever it may be. And then what happens? I forgot. Oh, I forgot. And what do? So many times you have to repeat and repeat to somebody. Don't forget, don't forget, don't forget. And that's what the Word of God does to us. It reminds us, it reminds us, it reminds us. Don't forget. That's why we need to be in continual prayer, the Word of God says. To pray and never cease. Because the Word of God knows, and the Lord Himself knows, that when we stop, we forget. We forget. That's how humans are created. But if we're walking continuously in the Spirit of the Lord, we continue to remind ourselves of what God's Word is telling us. Each and every day of how we should walk, of what we should do, of how the Lord is calling us. Each and every day. That's why the Apostle Paul here says, remember me in all things. Not just in what is convenient, not just in what you like or what you think. In all things. That's how he walked. That's how we should walk. Not that we should walk like the Apostle Paul. No, that we should be imitators of him, of how he put 100% in his walk into God. Not that we can't walk like the Apostle Paul. We can't do the things he did. We can't speak the way he did. We can't teach the way he did. No, but he's telling us to put in 100% of the effort, just like he did his whole life. That is what he's saying when he says to imitate him. And we ask the Lord, help us. Y le pedimos al Señor, ayúdame, Señor, para ser imitador del apóstol Pablo, así como él fue de nuestro Señor Jesucristo. ¿Cómo? No en la forma que él habló, como él sirvió, en la forma que él dio todo su vida. Esa es la forma que podemos imitar, porque ni uno podemos ser como el apóstol Pablo, porque el Señor no nos ha llamado para eso, nos ha llamado a nosotros como él nos ha criado, pero él quiere que pongamos todo de nuestra parte. Eso es lo que el apóstol Pablo, el ejemplo que nos dejó. Y la palabra no manipulada, pero directa de Dios. Y así quiere el Señor que vivamos. Y hay otras escrituras que vamos a ir rápido por estos dos versos porque son repetición para que no nos olvidemos. Aquí en el libro de Efesios, in the book of Ephesians, once again, we see repeated once again. You know, when you hear something that's repeated, when you read it, it must be very important when it has to be repeated once
twice, 3 times, 4 times. It must be something important that we need to remember. That's why the Word of God repeats and repeats, because there are things that are so important, they're so vital to our spiritual walk that they must be repeated so we would not forget. And we see here in the book of Ephesians, you can open your book to chapter 5. Vamos a leer en el libro de Efesios capítulo 5, empezando verso 1 una vez más, in the book of Ephesians chapter 5, and we'll start in verse 1. Amen. It says, "Be ye therefore followers of God as dear children, and walk in love, as Christ also hath loved us, and hath given himself for us an offering and a sacrifice to God for a sweet-smelling savor. Sed pues imitadores de Dios, hijos amados." Así habla el apóstol. "Y andad en amor, como también Cristo nos amó, y se entregó a sí mismo por nosotros, ofrenda y sacrificio a Dios en olor fragante." Ahí para unos que dicen, ¿cómo voy a ser imitador de Dios? ¿Qué son las cosas? Pues aquí la palabra de Dios ya nos empieza a decir qué son lo que el Señor que dice en verso 2, y andar en amor, como también Cristo nos amó y se entregó a sí mismo por nosotros, ofrenda y sacrificio a Dios en olor fragante. Andar en amor. That's so powerful when it says here in verse 2, because somebody said, how are we supposed to be followers or imitators? And here it says in verse 2, walk in love. That is one of the phrases here we read that the Lord, that's how we're imitators of Christ, to walk in love. To have love for God and have love for the brethren, for the church, for the Jewish state, for our Jewish family. With love. Andar en amor. Caminando, sirviendo a Dios, pero con amor. ¿Cuántos hijos de Dios batallan en eso? Oh, sí, Dios los bendiga, yo los amo, yo los quiero, pero ¿es de verdad o son palabras? Porque hay muchos que así pueden decir. Muchos que dicen paz de Cristo, no, pero de veras hay paz. Solo el que lo dice lo sabe. Por eso hay hermanos que evitan y no dicen paz de Cristo, no lo dicen porque saben que no hay paz en su corazón. Pero aquí dice la palabra de Dios, y andar en amor, siendo imitadores, siendo seguidores de Cristo. ¿Cómo debemos caminar? Primeramente empezando con amor. Con amor. Con amor a nuestro Señor Jesucristo y amor a nuestros hermanos. And walk in love as Christ has loved us. He made the example. How? Through his giving himself up in offering and a sacrifice to God. And not only any sacrifice, but it says for a sweet smelling Savior. Me gusta como dice en español. No sé cuántos les impacta, pero aquí dice, y sacrificio a Dios en olor fragante. ¿Qué quiere decir, hermanos? ¿Cuántos usan un perfume, hombre, mujer, y huele eso y dice, qué olor tan fragante? Quiere decir algo hermoso, algo que atrae, algo que es bueno. Porque hay perfumes también que uno no se quiere acercar a la persona, que hasta hacen toser o hacen destornudar. Son unos fragantes, pero muy fuertes. Pero aquí la palabra de Dios dice en un olor fragante. Así el Señor se sacrificó, así hizo. Y es lo que el Señor dice, que así seamos como hijos de Dios, como un olor fragante. That's what the Lord says here. And God, sacrifice to God in verse 2, and it finishes up for a sweet smelling. That's what the Lord, we need to be sweet smelling to who? To God. That when he looks down on his creation, on his children, on his church, it brings him joy. Not when you smell a bad perfume or a bad cologne. How do you do? Oh, that's terrible. I don't know if anybody ever been close to somebody that they have a cologne or perfume that's so strong that un olor que repugna a la nariz. ¿Y cómo nos hacemos? O nos volteamos porque no aguantamos. Pero así dice la palabra de Dios, que así, si uno está no caminando, haciéndolo bien, así nos mira el Señor. Le apestamos a Dios.
cuando no somos obedientes a su palabra. But that's what happens when we're not obedient to the Lord. We start to smell. There's no sweet smelling. We start to smell. And the Lord can't stand us. Why? Because we're not imitators. We're not followers. We're not seekers. We think we are. We say we are. But our words are different than our actions. And that's what we see today in so many Christians. That's the danger that we're walking in each and every day. Let's look at another scripture here in the book of Philippians, en el libro de Filipenses. In the book of Philippians chapter 3. En el libro de Filipenses capítulo 3, vamos a ver verso 17. Aquí una vez más el apóstol hablando a la iglesia. Once again, the apostle Paul here is speaking to the church, to us today, because we are the church today. And it says here in the book of Philippians chapter 3 verse 17, en el libro de Filipenses capítulo 3 verso 17, it says, "Brethren, be followers together of me, and mark them which walk, so as you have us for an example." Verso 17, "Hermanos, sed imitadores de mí, y mirad a los que así se conducen según el ejemplo que tenéis en nosotros." Otra vez más el apóstol Pablo hablando al pueblo dice, "Porque ahí andan muchos de los cuales os dije muchas veces, y aún ahora lo digo llorando, que son enemigos de la cruz de Cristo." ¡Qué tremendo! El apóstol Pablo hablando de que muchos que él les había hablado y conocían y entendían, pero no eran seguidores, se pretendían ser. Por eso dice aquí que llorando, que son enemigos de la cruz de Cristo. Quiere decir que no son de Dios. And here the apostle Paul speaking on verse 18, speaking to the church, it says, "For many walk, of whom I have told you often, and they'll tell you even weeping." What is meaning he was weeping, how it hurt his heart, that they are the enemies of the cross of Christ. Many of who he had preached to, he had taught to in the church, who had converted, who had said they're followers of Christ. But it says, even weeping, because they're enemies of the cross. They're not imitators of God. They're not following, they're not walking. Qué tremendo. Aquí el apóstol Pablo reconociendo que aún en ese tiempo, también como en este tiempo, pueden ver hijos que dicen que son hijos de Dios, pero no son imitadores, no hacen lo bueno. Hay muchos que dicen, "Oh, hermano, pero yo ya dejé, yo ya no fumo, yo ya no tomo, no hago drogas, no voy al baile, ya no golpeo a mi mujer, ya no hago esto, ya no hago más." Y pues gloria a Dios, qué bueno que no. Pero no es eso lo que busca Dios. Lo que busca Dios, no está haciendo eso, pero ¿qué estás haciendo? What are you doing? Because there's a lot of people who say, "Oh, I don't do this, I don't do that, I'm not in the world, I'm not going to parties, I don't drink, I don't smoke, I don't do this, I don't do that, I don't beat my wife anymore, I don't do all these things, I don't do that, so I'm a good Christian." No. The Word of God and the Lord is speaking to us, and He tells us, okay, that's fine, that's a beginning. You don't do those things, good. Praise the Lord. That at least you stop doing those things. But the Lord is saying, but what do you do that's good? That's the important thing. What do you do that's good in the eyes of the Lord? You might not do all those things that are negative or that you did before, but what do you do that is good? Do you pray often? Do you seek God in your personal time? Do you fast? Do you meditate in the Spirit of the Lord? Do you walk with God? Do you share the message? Do you teach your children the mandates of the Lord? Do you help the brethren? Do you participate in your church? Do you do things in your community? Do you try to walk with God? Do you go through sacrifices and do things that the Lord expects of you? Or you just, I don't do those things.
That's a big difference, because there's many people who say, I don't do this wrong, I don't do that wrong anymore. But what do you do that's right? As we remember the first verse that we started with, in the 3rd book of John, it says, Beloved, follow not that which is evil, but that which is good. What are you doing that is good? There's many Christians saying, well, I don't do those evil things, but what do you do that is good? Porque va a haber muchos cristianos que dicen, yo no hago esas cosas que están mal, pero la palabra de Dios aquí donde empezamos el tercer epístola de Pablo, que dice 11, verso 11 dice, pero el que hace lo malo no ha visto a Dios. Dice, pero el que hace lo bueno, qué bueno es lo que estamos haciendo, hermanos. Es lo que tenemos que ver en nuestra vida. That's what we need to focus in our life, is what good are we doing? Not, I'm not doing these bad things we shouldn't do. That should already be taken care of. But what are we doing that's good in the eyes of our Lord? That's what we need to focus on. What am I doing that's good? Am I doing the things that the Lord has called me to do? And one example that we've all read about in the book of Daniel, si se acuerdan el libro de Daniel, cuando llegaron la orden que no podían orar a su Dios, los judíos, y se acuerdan la historia de Daniel, que él, aunque había consecuencias, él siguió caminando, buscando, sirviendo a Dios, así como le enseñaron. Él no paró. Eso es imitar a Dios, imitar la instrucción. Eso es caminar con Dios cuando no haces nomás lo malo, pero haces lo bueno. You know, we remember in the book of Daniel. There we can imitate that attitude of prayer that Daniel showed us. Let's turn our Bible to the book of Daniel. Let's read it first so we can all understand. And I don't know if everybody has studied that, but we should have all studied it, because remember when the king had established a decree and signed a writing that it should be changed according to the law of the Persians, and he, speaking, the king signed and read that people couldn't bow down and pray, the Jews at the time they're normally accustomed to. But what did Daniel do? He still did it. He didn't stop. That's the attitude that we have to have. The attitude of Daniel. Let's look in the book of Daniel. Let's just read in chapter 6, so we don't go through all of it, but let's look in the book. And if you haven't read it, read this story here in the book of Daniel so you understand if you haven't read it before. It's powerful of how the great attitude of continue on. En el libro de Daniel capítulo 6, vamos a leer nomás de verso 10. Y ahí seguimos adelante. In the book of Daniel chapter 6, let's start in verse 10, and we'll go forward from there. It says, Now when Daniel knew that the writing was signed by the king that established a decree that for them not to pray, it said, he went into his house and his windows being open. Why does it mention that? Because he's not afraid for the world to know what he's doing, how he serves God. That's why it mentions here his windows open, so everybody could see him, what he was doing. And it says here, and his windows being open in his chamber, meaning in his home, and facing towards Jerusalem, because that's how Jews always pray, is toward Jerusalem. It says he kneeled upon his knees 3 times a day and prayed and gave thanks before his God as he did before. He didn't stop. That was the attitude that Daniel showed. And actitud de Daniel. Yo creo todos han leído esta porción, todos se recuerdan de esta enseñanza, espero que sí, y si no se recuerdan, léanla para que la entiendan bien, porque es muy importante. Todas las enseñanzas son muy importantes, pero no vamos a entrar en toda la enseñanza, pero vamos a leer aquí en verso 10, dice, cuando Daniel supo que el edicto había sido firmado, entró en su casa y abiertas las ventanas, y eso es muy importante entender por qué dice abiertas las ventanas, porque quería que sepan qué es lo que él estaba haciendo, que él no tenía miedo que lo miren, que iba a orar a Dios. Era algo muy importante, por eso lo menciona aquí, abiertas las ventanas de su cámara, quiere decir de su casa, que daban hacia Jerusalén. Se arrodillaba, no una vez, dice, se arrodillaba 3 veces al día, aunque le decían que no, yo voy a orar. 3 veces al día, y oraba y daba gracias delante de Dios
como la solía hacer antes. Él no cambió, Él no dejó, Él siguió. Y es lo que el Señor nos enseña hoy en día, que lo que la palabra que hemos recibido y hemos entendido, que sigamos, que no nos cansemos, que van a venir cambios, que va a venir problemas, que va a venir persecución, que va a venir, y lo estamos viendo con las enfermedades, con esto, con otro, lo estamos viviendo y van a seguir llegando, pero que sigamos, hermanos, que sigamos en lo que el Señor nos ha dado, que no tengamos miedo, que no nos cansemos, que no nos hagamos flojos, que caminemos, que seamos imitadores. Y aquí en verso 11, ¿qué dice? Entonces se juntaron aquellos hombres y hallaron a Daniel orando y rogando en presencia de su Dios. Qué precioso, hermano. Y luego fueron ante el rey y le hablaron de él, edicto real, y le preguntaron: ¿no has confirmado, edicto, que cualquiera que en el espacio de 30 días pida a cualquier Dios fuera de ti, oh rey, sea echado en el foso de los leones? Y respondiendo el rey diciendo: verdad es, conforme a la ley de Media y de Persia, la cual no puede ser abrogada. ¿Y qué pasó con Daniel? ¿Qué hicieron con él? Lo echaron con los leones. Pero él ya sabía eso, hermano, pero no se detuvo. Esa actitud, él sabía, persecución está a la puerta, pero Dios me ha ordenado a ser imitador, a ser seguidor, de hacer lo bueno. No nomás que no hago lo malo, pero qué bueno es lo que hago. Eso es lo importante que hoy en día tenemos que ver, hermanos, porque las cosas se están apretando para el Hijo de Dios. Para el que no es hijo de Dios, que no se está feliz ahorita. Ahorita hay muchos que están allá, dicen que son hermanos, pero no llegan a la casa del Señor, no oran en su casa, no leen su Biblia, no hacen esto, no hacen lo otro, no meditan en el Señor, no tienen tiempo, pero dicen que ser cristianos. Pero ahorita, ¿dónde están? Hay muchos en todo el mundo, alrededor del mundo, dicen: yo soy cristiano, pero qué bien haces para Dios, qué bueno es lo que haces. Esa es la pregunta clave para el Hijo de Dios. You know, here we see that Daniel, even though he knew of the consequences, but here we see in verse 11, it says that these men assembled and found Daniel. They went to his windows to see, what is Daniel doing? That's how the enemy works. The enemy tries to point fingers at you and try to get people to speak badly about you and try to do things to you, so you can get frightened and say, oh, I shouldn't do this anymore. I shouldn't serve the Lord. Here, these men assembled and found Daniel praying and making supplications before his God. And they went before the king and they asked him: hey, hast thou not signed a decree that every man that shall ask a petition of any god or man within 30 days, save, O the king, that he shall be cast in the den of lions? Daniel already knew this beforehand, but did it stop him? No. Because he knew what the Lord had given him, that he had to do what he had to do. And we know the end story. Was the lion able to do anything to Daniel? Nothing. The Lord protected him, as the Lord has protected us today. Así como el Señor protegió a Daniel en la fosa de leones, así el Señor nos protege a nosotros delante de nuestro enemigo. Nos rodea en su presencia y nos protege. Gracias a Dios. Pero al que está haciendo lo bueno, al que está imitando, el que no está, el Señor lo deja y haz como quieres. Yo te traté de poner abajo de mis alas, pero tú no quieres. Tú quieres solo libertad, quieres servir a tu forma. Dice el Señor: hazlo, pero después no esperen protección de Dios. Qué tremendo, hermanos. El Hijo de Dios que no sabe apreciar lo que Dios nos ha dado. El Hijo de Dios que no ha aprendido a apreciar, viendo el mundo cómo está. Aún así, mucho cristiano no ha apreciado. No aprecia. Even today, a lot of Christians walking, seeing the situation of the world we're living in today, has not been able to appreciate all the things of God. May the Lord have mercy. So we have to have that attitude of prayer, how important it is for prayer.
we turn to the first book of John, I want to read. Si damos vuelta al primer libro de Juan, quiero leer esta escritura, ya casi estoy para terminar, y vamos a continuar en la próxima quincena, seguir leyendo esta enseñanza, porque sabemos que nunca se termina una enseñanza, que siempre hay tanto que hablar y que leer. Pero vamos a leer el primer libro de Juan, the first book of John. I'll read a scripture here. Primero libro de Juan, capítulo 5. Voy a leer verso 14 y adelante. First book of John, chapter 5, verse 14 and 15. El primer libro de Juan, capítulo 5, versos 14 y 15. Dice, esta es la confianza que tenemos en Él, que si pedimos alguna cosa conforme a su voluntad, ¿y a quién se refiere? A Dios. Él nos oye. Y sabemos que Él nos oye en cualquier cosa que pidamos. Sabemos que tenemos las peticiones que le hayamos hecho. Here it says, and if we know that He hears us, verse 14, it says, and this is the confidence that we have in Him, referring to God, that if we ask anything according to His will, He hears us. And if we know that He hears us, whatsoever we ask, we know that we have the petition that we desire of Him. La oración. ¿Cómo imitamos a Dios? ¿Qué bueno hacemos, hermanos? Orar, pedirle a Dios. Hay mucha necesidad, hermano. Hay muchos hermanos nuestros enfermos en los hospitales hoy en este día. Hay hermanos enfermos en su casa, hay enfermos de físicamente, hay enfermos de su cerebro, hay enfermos de su espíritu hoy en este día. Es necesario orar, pero la palabra de Dios dice que si tenemos confianza, tenemos fe que en Él nos escucha y Él contesta, nuestro Dios. Todas estas cosas hay que hacer. Clamarle a Dios, buscar de Dios. La palabra de Dios habla también como David anhelaba estar en la casa de Dios. ¿De qué nos habla? De congregarnos. Aquí en el libro de Salmos, capítulo 84, 10 dice, porque mejor es un día en tus atrios que 1000 fuera de ellos. Escogería antes estar en la puerta de la casa de mi Dios que habitar en las moradas de maldad. We look at in the book of Psalms. We see here the psalmist David speaking. These are all things that we should do. That's right. We talked about the attitude of Daniel of prayer. Now we talk about how David wanted to be in the presence of God. Chapter 84, verse 10. As we have read this many times. For a day in thy courts is better than 1,000. I had rather be a doorkeeper in the house of my God than to dwell in the tents of wickedness. Praise the Lord. Gloria a Dios. Salmos 84:10. Porque mejor es un día en tus atrios que 1000 fuera de ellos. Es la verdad, hermanos. Es la verdad. Es mejor. Porque hoy que estamos aquí, que el Señor nos dio este permiso de estar aquí en su casa y escuchar su palabra, sentir su presencia, alabarle con cántico, con nuestra voz, con nuestras manos, en oración. Ya nadie nos puede quitar esto. Ya es el regalo que Dios nos ha dado en este día. Y seguimos el día y hasta mañana y después, si Dios quiere, pero ya lo que Dios nos dio, lo pudimos hacer. Por eso David, el salmista, aquí dice, porque mejor es un día en tus atrios que 1000 fuera de ellos. Escogería antes estar en la puerta de la casa de mi Dios, a estar en la pura puerta. Mejor, dice. Aunque no pueda entrar, pero aunque llegue a su puerta, es mejor que habitar en las moradas de maldad. Tremendo. Eso es lo que el Señor quiere. That's what the Lord wants.
We see the attitude of Daniel. We see here the psalmist speaking, I need to be in your presence. That's why the Word of God says that. It doesn't say it's good for you to congregate. Is that what the Word of God says? No. It says it's necessary for you to congregate. And there's so much more scriptures to get into. But like I said, we're going to continue on another day. Because I want us to be able to remember these few scriptures now and put them into our memory. Read about it at home. Meditate in the Lord. And then next time, we're going to read more scriptures of the things that we should do that's good for the Lord. As we read the first verse. Not the things we're not doing, the bad things. Oh, we don't do that anymore. Thank the Lord. Thank God. But what do we do each and every day? Being imitators of God. That's what the Lord wants. Eso es lo que el Señor quiere. Que seamos imitadores. Dios bendiga a nuestros hermanos. Dios bendiga a los que no están, que pueden ver el video. Pedimos oraciones por todos mis hermanos. También pido oración, ¿verdad? Por mi propia familia.